Halo semuanya, balik sama gue Luis di Krengetek ID. Nah, jadi di video kali ini gue pengen ngebahas soal keycap set gitu ya. Dan memang gue cukup jarang ngebahas keycap set karena kalau gue bahas mungkin takutnya durasinya terlalu pendek kalau ditaruh di sini. Jadi mungkin nanti kalau soal keycap dan segala macam mungkin gue akan drop di TikTok aja atau di Reels. Jadi kalian silahkan follow, ada di bawah. Nah, jadi keycap set yang pengen gue bahas ini tuh hadir dari Press Play, karena si Press Play ini dia berkolaborasi dengan salah satu keycap designer asal Indonesia yang sebelumnya udah pernah nge-run beberapa kali keycap set yang run-nya itu biasanya di luar gitu. Dan salah satu yang didesain itu adalah kalau nggak salah GMK Mondrian, ini mana rilisnya itu di tahun 2016. Terus ada lagi Infinity Sanctuary Rebirth, ini mana ini terinspirasi dari salah satu game buatannya Blizzard yaitu Diablo. Jadi kalau misalnya kalian tahu Diablo, kalian ketahuan angkatan-angkatan berapa gitu ya. Dan selain itu ada juga GMK Blink, yang GMK Blink ini harusnya kalian tahu, dan ini kalau nggak salah udah cancel cukup lama kalau gua nggak salah. Dan selain itu yang lagi run sekarang itu ada yang namanya Infinity Easy Mode, yang dimana ini terinspirasi dari salah satu karakter yang cukup ikonik dari game Overwatch yaitu D.Va gitu. Jadi kalian harusnya udah tahu soal ini. Dan sekarang si Press Play ini berkolaborasi dengan Zebra, yang dimana adalah desainer keycap yang sebelumnya ini. Dan kali ini kolaborasi mereka itu terinspirasi dari game konsol yang rilisnya itu di tahun sekitar 80-an. Jadi di kolaborasi ini tuh mereka ngerilis dua keycap design. Yang pertama itu yang warnanya temanya abu-abu gitu. Ini terinspirasi dari Nintendo Entertainment System yang dimana rilisnya tahun 85. Terus selain itu yang satu lagi ada yang temanya warna ungu, kuning, merah, biru dan segala macam. Ini dia itu terinspirasi dari GameCube yang rilisnya di tahun 2001. Dan harganya bisa dibilang cukup affordable, yaitu sekitar 400 ribuan. Ini mana di harga 400 ribuan gue mungkin bakalan prefer kalian untuk support barang-barang seperti ini daripada barang clone. Cuman terlepas dari itu nanti akan gue bahas kira-kira keycap ini sebagus apa. Nah, jadi yang pertama gue akan bahas dari apa yang kita dapatin di keycap setnya ini. Nah, jadi yang pertama untuk tray-nya sendiri bisa dibilang tray-nya cukup bagus, rapih dan tertata semua. Jadi nggak perlu kita pusing nyari-nyari keycap setnya gitu ya untuk dipasangin ke keyboard. Jadi udah lebih enak dibandingkan sama boxnya si Raven PBT yang waktu itu pernah gue terima. Selain itu untuk kittingnya sendiri dia totalnya ada 118 key termasuk sama shift 175U. Terus ada PCAPS dan row 3 dan juga row 4. Terus ada aksen di bagian escape, enter dan juga spacebar. Terus untuk novelty itu juga ada di masing-masing row 1 sampai row 4. Menurut gue dari sisi compatibility keycaps ini harusnya udah cukup lengkap, apalagi untuk keyboardnya Press Play. Jadi kayak kalau kalian pakai Voyager 68 atau kalian pakai Rover 84, ini harusnya bakalan bisa langsung masuk tanpa harus pusing masalah kittingnya. Itu kecuali kalau kalian pakai custom keyboard dan kalian expect pakai custom keyboard yang dimana kalian mau pakai sangan layout atau HKB layout yang dimana spacebar 7U itu sayangnya nggak ada. Terus habis itu untuk kayak layout Alice yang dimana ada bar pendeknya itu sayangnya di keycap ini nggak ada. Jadi untuk custom keyboard sendiri compatibility-nya bisa dibilang masih kurang oke. Cuman kalau kalian bakal pakai keycap ini untuk keyboard pre-build itu harusnya nggak ada masalah, apalagi keyboardnya dari Press Play gitu. Kecuali kalau kalian pakai layout 64 kayak Daxa M64 itu sayangnya dia nggak dapat key modifier 1U di bagian kanan bawah dan shift 2U-nya juga nggak ada. Oke, lanjut ke desainnya. Karena di sini gue bukan anak desain, jadi gue nggak bisa memberikan komentar teknis atau objektif gitu. Jadi di sini karena gue awam, jadi gue cuma bisa melontarkan komentar yang subjektif aja menurut mata dan selera gue gitu ya. Jadi untuk yang versi Rese sendiri, dia di bagian alfanya itu fontnya dari kayak semacam pixel-pixel gitu, dan dia menyesuaikan sama tema retro yang diambil sama keycap set ini gitu. Dan gue pribadi sih cukup suka sama keseluruhan warnanya ya. Jadi cukup gampang buat gue untuk mencocokkan keyboard gue dengan warna keycap sini gitu ya, karena cukup netral. Selain itu untuk novelty-nya juga cukup lucu. Untuk spacebar-nya juga gue cukup suka, nggak ada masalah sama sekali. Dan overall gue cukup suka lah sama yang versi Res-nya ini. Itu cuman untuk yang versi Retrocube karena dia temanya warna ungu, mungkin buat gue pribadi agak susah untuk mencocokkan kira-kira keyboard apa yang bakal masuk sama keycap ini gitu. Mungkin yang bakalan gampang masuk adalah si Press Play Voyager 68 Lightyear Edition yang warna ungu juga. Jadi mungkin itu agak masuk. Dan mungkin yang agak gue kurang suka dari Retrocube-nya itu adalah di bagian novelties yang ada huruf C-nya. Dan itu tuh huruf C-nya itu kayak kepotong sebelah gitu. Jadi kayak bukan C sepenuhnya, dan ya
Cuman baik lagi ini preferensi aja. Overall untuk yang versi race-nya gue cukup suka sama desainnya, cuman untuk yang Retro Cube mungkin ekspektasi gue sebenarnya lebih tinggi lagi dari ini. Oke, lanjut untuk bannya sendiri, dia dari bahan PBT Dye-Sub yang dimana untuk warnanya sendiri sih gue cukup pede bahwa ini warnanya bisa awet kalau dipakai lama. Ngesennya itu untuk konsistensi printingnya di unit gue yang race dia aman, sepenglihatan mata gue nggak ada yang mencong-mencong atau gimana gitu. Cuman yang di versi Retro Cube dia sayangnya di bagian alfanya itu dia ada ketidak konsistenan untuk printingnya. Jadi ada yang mencong-mencong, ada yang naik dikit, ada yang turun dikit dan segala macam. Lalu di spacebar kuningnya Retro Cube ini di unit gua ada wrapping. Jadi dia plastiknya itu kayak bengkok atau penyok gitu yang dimana kalau dipencet dia berasa kayak agak ketahan atau nyangkut gitu. Dan cukup mengganggu menurut gua. Cuma baik lagi, unit yang gua terima sama unit yang kalian terima mungkin bisa berbeda. Gitu, cuman minimal di unit gue ada isu quality control ini dan gue harap sih kedepannya Pressplay bisa membenahi isu quality control ini karena ini sempat juga gue lihat di Brighton XDA-nya mereka kalau nggak salah. Dan untuk ketebalannya sendiri karena di sini gue nggak punya alat ukurnya jadi gue nggak bisa ngetes ini berapa tebalnya dan dari Pressplay sendiri juga nggak ngasih tahu ini berapa mili gitu ya. Cuman untuk ketebalan sendiri tuh biasanya ngaruhnya cuman ke akustik doang. Gitu, dan untuk harga 400.000 sih pas gue pengen ngepegang ya ini cukup sesuai sama ekspektasi gue lah untuk masalah buildnya. Oh ya by the way di Race dan juga Retro Cube ini dia pakai OEM profile yang dimana gue cukup mengerti apa alasan mereka mau pakai OEM profile ini karena Pressplay sendiri masih ngejual beberapa keyboard yang masih menggunakan North Facing. Contohnya kayak Voyager 68 Milky Way, seingat gue masih North Facing, terus ada Rover 84 yang salah satu top selling keyboardnya mereka juga masih North Facing. Jadi menurut gue cukup wajar biar orang-orang yang pakai keyboardnya Pressplay setidaknya bisa milih keycap OEM profile ini biar jadi opsinya mereka kalau mereka mau ganti keycap. Jadi gue cukup bisa appreciate keputusannya mereka dan memang bedanya Cherry sama OEM profile tuh cuman dari ketinggiannya doang yang bedanya menurut gue cuman sedikit dan dari sisi suaranya doang. Cuman kalau kalian nggak begitu peduli soal itu harusnya nggak ada masalah. Buat final look kayak gimana kalian bisa lihat aja sendiri. Ini gue pasang di Voyager 68 Lightyear sama di KBD 67 V3 yang gue pakai. Dan kurang lebih final look kayak gini dan semoga bisa jadi referensi buat kalian untuk bisa dicocokin ke keyboard kalian. Dan buat yang penasaran sama suara yang kayak gimana silahkan kalian dengerin sendiri. Oke, untuk kesimpulannya, kolaborasi Pressplay X Zebra ini bisa dibilang secara konsep cukup menarik dan desainnya sebenarnya juga cukup refreshing menurut gue. Itu untuk masalah kittingnya menurut gue karena di sini gue menggunakan keyboard custom yang mungkin layoutnya lebih beragam atau aneh-aneh lagi, mungkin gue merasa kurang puas. Cuman kalau kalian menggunakan keyboard pre-build atau kalian pakai keyboardnya Pressplay, ini harusnya nggak masalah karena semuanya udah diakomodir dengan baik dan compatibility-nya selama layout kalian nggak aneh-aneh, ini harusnya udah bisa masuk. Dan untuk harga 400.000 dari sisi kualitas gue nggak ada komplain, paling cuman nggak ada masalah konsistensi printing doang yang mungkin kedepannya bisa diperbaiki lagi. Dan kalau kalian tanya ke gue kira-kira apakah mendingan beli clone atau beli keycap kayak gini, tentu aja secara moral gue akan lebih merekomendasikan produk seperti ini dibandingkan dengan clone gitu, karena tidak beli clone menurut gue lebih baik. Dan dengan kalian support produk seperti ini tidak menutup kemungkinan juga bahwa kalau yang ini berjalan lancar kedepannya bakal ada produk-produk original desain atau desain yang
pure tidak clone sama sekali itu bisa rilis ke depannya. Dan ya gue harap sih bisa seperti itu dan semoga kedepannya bisa lebih mantap dan lebih baik lagi. Dan ya gue rasa itu aja yang bisa gue bahas dari kolaborasi Press Play Xzebra ini. Dan gue rasa itu aja, seperti biasa kasih gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah, like dan share jika bermanfaat. Lalu follow semua sosial media kami di Facebook dan juga Instagram, join komunitas kami juga di Discord dan juga line open chat, semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir jangan lupa untuk subscribe, gue Luis dari Krengetakaidi, sampai jumpa di video berikutnya.